إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهل بيته الكرام، خصوصا إلى الشيخ عبد الوهاب الشعراني شيء لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين amin. Alhamdulillah, kemudian kita meneruskan kembali pembacaan kitab kita yaitu halaman 17 yang nomor 9 yalah. Yaitu yang judulnya cara takbir dan ruku yang benar menurut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita kalau mengamalkan ya Allah. Kemudian sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali. Ujar Rasulullah, ya Aliyu, idza kabarta lis-salati. Nah, itu barisnya lis-salati. Lis-salatakah pun bianta ya lah. Ya kalau ada huruf jar tuh. Jadi barisnya itu lis-salati. Fafarrij asabi'aka warfa' yadayka hadwa mankibaika wa idza kabarta fadha' yaminaka ala shimalika tahta surratika wa idza raqa'ta fadha' yadayka ala rukbatika wa farrij baina asabi'ika. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Sayyidina Ali. Ujar Nabi, hai Ali, ketika kamu takbir dalam sholat, maka renggangkanlah jari-jarimu dan angkatlah kedua tanganmu setinggi kedua pundakmu. Nah, jadi waktu kita takbir itu caranya itu jari-jari kita ini diranggangakan. Jangan juga talalu ranggang nang kayak ini, ya kalau talalu ranggang pulang, talalu rampit jangan juga. Adapun cara mengangkatnya nih pas lawan bahu nih, nah sejajar ngaran lawan bahu, sejajar lawan bahu. Nah, nang apa ibu jaring ini pas lawan lelamakan telinga nih ini nah. Adapun ujung-ujung jari tadi pas lawan atas telinga. Ya kalau nah nang kayak itu. Biar dia baca ramin. Allahu Akbar. Nah, ya kah? Nang ini ada nang ke atas itu bubuhan fikih rancak urang buhan ilmu tasawuf itu ke bawahnya dirundukakannya sedikit ning ininya ini nah ke hadapan ke kiblat. Ya kah? Nang kayak itu kalau tata caranya tah. Nah, Allahu Akbar. Nah, nang kayak itu aja Nabi. Ya kah? Jangan berhadapan Allahu Akbar. Nah, jangan ya kalau telapak tangannya ini jangan berhadapan. Apalagi nang ke belakang kayak itu Allahu Akbar limpat telinga belang. Nah, jadi pasakan
mempas tangan kita ini jangan terlalu rapat, jangan terlalu ranggang. Nang ibu jari pas lawan lamakan talingan ini nah lamakannya nih. Nang ujung-ujung jari ini pas lawan nang di atas. Jadi Allahu Akbar. Nang kayak itu caranya tah. Dan bila engkau telah takbir, tuntung sudah jar Nabi bertakbir, maka letakkanlah tangan kananmu di atas tangan kiri di bawah pusat. Nah jadi ini ada 4 cara nih lah. Nah ada 4 cara. Nah adapun nang di bawah pusat ini menurut mazhab Imam Hambali. Nah jadi nang kalau kayaknya kita ke Mekah ya kalau kada tahu ada rezeki ya kah kawa bahaji umroh nih. Lalu ada orang yang bertakbir misalnya Allahu Akbar. Sekalinya di bawah pusatnya mandak. Maka ini orang lamak nyaman bener ya kalau di bawah pusat. Jangan bingung salah tuh ya. Nah, nang di bawah pusat ini menurut mazhab ujar guru juga waktu ada catatannya nah. Mazhab Imam Hambali Jasidin. Di bawah daripada pusat kita tadi. Nah, adapun kalau pindah kita melihat orang nambah takbir ada juga nang Allahu Akbar. Sakanya lurus saja tangannya. Ada kalau kayak itu. Men kita di Makkah ya kalau men kita di sini kita melihat pangan kayak itu. Nah itu pun mazhabnya catat tuh mazhab Imam Malik bila nang barata tadi. Ya kah? Mazhabnya mazhab Imam Malik. Adapun mazhab kita Imam Syafi'i radhiyallahu anhu itu pas di tengah-tengah nyaman di atas daripada pusat. Allahu Akbar di atas daripada pusat lalu nyaman melihat jadinya nyaman ya kalau Imam kita Syafi'i ini pas di tengah-tengah ya kah pas di tengah-tengah. Nah amun seandainya bang kita melihat orang ada nang di atas misalnya Allahu Akbar sakanya di atas sini. Nah ini menurut mazhab Imam Hanafi ngarannya. Nah jadi kita kan bingung lagi ya kalau kita di luar negeri situ kayaknya kita di mazhab Imam Syafi'i ini ya memang nang kayak ini di atas pusat. Kada bingung cuma kalau pina kita bahaji ke umroh kada menyalahkan orang lagi sudah. Ya kah? Nah jelas kah? Nah jadi ada tuh contohnya lah. Nah bilanya balurus Allahu Akbar. Nah madhab Imam Malik nih memang kayak ininya kada kau dia apa-apai. Imbah itu ada pulang nang bertakbir Allahu Akbar maandak di atas daripada pusat. Ini madhab kita Imam Syafi'i. Ya kalau madhab kita Imam Syafi'i nang kayak ini pas di tengah-tengah dan nyaman bener dilihat. Ya kalau nah tuh di tengah-tengah lah. Amun di bawah bang Allahu Akbar sakanya di bawah pusat urang alamak pulang kipas angin nyaman betiup bah nyaman buana urang alamak di bawah pusat. Nah ini mazhab Imam Hanafi nang kayak itu nang kayak itu tah. Nah amunnya di atas bang Allahu Akbar sakanya di atas sidin mandak ini mazhab Imam Hanafi. Nah jadi ada mazhab-mazhabnya tuh menyangka dada tuh ya kalau Allahu Akbar. Nah ini kedinginan nih ini ya kah kedinginan nih ini atau nang bingung banget kita rancak di masjid lah nang kayak mencabut pedang nang itu nah Allahu Akbar mau aja ini siap perang aja gini tuh. Nah jadi 4 macam tuh lah. Nah perlu dicatat tuh kalau kita tak keluar negeri situ kada menyalahkan orang lagi kita ya kah. Nah itu teruslah nah malakas tamat kitab kini masalah takbir ini kena saya sebuting pertemuan pulang
Kemudian terus yang ke-10 lah. Yang ke-10 tata cara sholat subuh dan maghrib. Nah ini penting juga nih nah. Sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepada Sayyidina Ali, Ya Aliyu asfir bisabhi wa sallil maghriba ba'da ghiyabis syamsi biqadri halabishatin fa inna dzalika min khisalil anbiya'i alaihi mussalamu. Nah kayak itu. Sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepada Sayyidina Ali, Hai Ali, ujar Nabi, kerjakanlah sholat subuh sedikit agak siang. Nah, berarti boleh melandau nih, jangan tersalah lah. Nang maksud kerjakanlah sholat subuh sedikit agak siang itu, di sembahyang subuh itu ada tarhim. Nah itu tuh. Jadi makanya imbah masuk adzan subuh ya kalau lalu adzan aja tuh kaum, kalau kita di sini kan kayak Bambang nih, adzan sih Din, tuntung adzan lalu kayak Bambang tadi sembahyang sunat apa? Duha kah? Mbah sembahyang subuh, qobliyah subuh ya kalau kan dibina tegang berataan nih, imbah tuntung sembahyang subuh. Imbah tuntung adzan lalu kita sembahyang sunat fajar atau qobliyah subuh. Imbah itu hanya rekai betarhim. Kayak itu kalau ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Nah, itu ngarannya menyiangakan sedikit harinya, bukan sedikit agak siang nih pukul 7 sampai yang subuh lah, salah paham kena. Melandau pulang. Kan apa jinang kayak itu? Ini saking pahamnya Rasulullah lawan umatnya. Coba pian bayangkan lah. Ini ulun yakin bang lah bisa kosong masjid lawan langgar. Tuntung masuk ajan subuh, lalu kaum ajan, tuntung sidin ajan, lalu kaum tadi atau kayak Bambang tadi sembahyang sunat, imbah sembahyang sunat langsung sidin kamat. Insya Allah ada nambah isinya dalam sedikit tahun langgar. Ini hebatnya Rasulullah memikirkan dah. Jadi makanya disiangakan sedikit, maksudnya imbah qobliyah subuh itu disuruh batarahim dulu 10 menit kah 15 menit kah, menghadangi kalau bina ada nang buang air besar, buang air kecil, macam-macam ya kalau ada nang pakas malam tadi mandi terpakai jasidin ya kalau macam-macam. Imbah malam-malam tuh makanya itu bagus tuh. Nah, jadi agak siang tuh jangan salah paham, jangan jam 7 atau setengah 7, nah itu qadaan pulang berdosa tuh ngarannya. Nah, jadi pahamnya Rasulullah tuh lah, jakanya imbah kamat, bah bisa-bisa kayak Bambangnya sembahyang saurangan aja nah. Imbah tuntung sembahyang apa? Komat imbah masuk waktu subuh, ajan sidin sembahyang sunat qobliyat subuh langsung kamat, bisa kada kawan sidin. Nah ini untungnya. Nah jadi ada tarhim maksudnya telah. Nah kemudian terus lagi dan kerjakanlah sholat maghrib sesudah matahari terbenam lewat sepanjang memarah susu. Artinya sembahyang sholat maghrib itu jangan terlalu panjang. Makanya orang bahari ya kalau ini semantang-mantang hafal Quran sembahyang maghrib ayat pertama Yasin, yang kedua Tabarak, mau mentang-mentang hafal Quran jangan ya kalau jangan nangka itu atau nang Al-Baqarah sekalian. Sebab sembahyang maghrib itu aja Nabi biqadri halabisatin, hanya sekedar memerah susu. Satu mat bana waktunya, bahasanya jangan kita lambat-lambatakan, bahkan ayat Qur'annya gin nang jadi imam jangan berpanjang-panjang. Nah, jangan berpanjang-panjang. Makanya orang bahari
palingan bilanya maghrib itu ayatnya qul ya lawan qul huwallah. Amun kada kena maghrib tuh orang bahari qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Latihan guru-guru kita takar tapi nangalih-alih. Paling panjang benar sih dan alhaqumut takatsur lawan wal asri. Nah, jadi jangan panjang-panjang. Kenapa? Jadi sembahyang maghrib itu disuruh ayatnya itu jangan berpanjang-panjang. Yang pertama waktunya dulu. Waktunya itu biqadri halabi syaddin, hanya sekadar memelah susu, artinya satu mat benar. Ya kan, satu mat benar waktu maghrib itu. Makanya itu ayatnya jangan berpanjang-panjang. Itu yang pertama, waktunya satu mat. Yang kedua, sesungguhnya sembahyang maghrib ayatnya tuh nak ada berpanjang-panjang. Sesungguhnya jar Nabi yang demikian itu termasuk perbuatan para nabi. Nah, berarti kita mengikuti perbuatan para nabi. Jadi hendak mengikut nabi, silahkan. Sembahyang maghrib jangan terlalu berpanjang-panjang ayat. Cukup qul ya lawan qul huwallah atau inna a'taina lawan qul huwallah kah? Pas saja nengintu juga aku nang hafal. Inna a'taina lawan qul huwallah. Kemudian terus lagi lah. Nah, lakas tamat nomor 11 pulang. Minum dulu lah. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian yang nomor 11 keutamaan sholat berjamaah. Nah, mudah-mudahan yang inilah. Caknya nang kayak inilah sabenana nah orangnya sembahyang berjamaah. Mudah-mudahan ya kalau lah nya hebatnya kampung neng inilah ujar guru juga jar Tuan Guru Ahmad Ripani tuh mengetahui hebatnya kampung itu bukan daripada kalau pangpian mah ada akan takbir akbar nang hebat kada neng itu tuh ini ulun kada menyinggung-nyinggung lah kalau pangpian harus gurunya nang di atas langit didatangkan kada kampung nang hebat itu hendak mengharumakan kampung ya. Kampung nang hebat itu lihati jersidin sembahyangnya berjamaah banyak kada orang. Bila sembahyangnya itu berjamaah banyak, berarti orang tuh rukun di kampung situ. Nah, ini Tuan Guru Ahmad Ripani Martapura tuh memadahi tuh. Jadi di situ tuh punya kehebatan kampung itu bilanya maghrib rame, isya rame, subuh rame, tuh kampung tuh berberkat tuh. Nah itu nang hebat tuh lah. Nah hendak mengharumakan kampung aja. Ya kan, nah jadi gani ya amang yanto aja ya kalau digani kami subuh digani akan juga di sini ya kalau nah jadi mun hendak berberkat kampung mudahan kita berusaha berberkat ya kalau umur panjang di dalam taat ya kah sehat walafiat mudahan ya kalau nah sembahyang berjamaah ini. Kemudian sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, ya Aliyu, alaika bis salatil jama'ati, fa innaha indallahi. Nah, harap badar nalah kamisyika ilal haji wal umrah. Bah, kada kegampangan Wa ma yahrusu ala salatil jama'ati illa rajulun mu'minun qad ahabbahullahu wa ma yazhadu, barisnya adalah wa ma yazhadu. Nyanyi itu bang cetakannya ya kalau kita kada belajar langsung aja nukar di pasar kitab kada kawa apa tuh jah bebarangnya yazhidi kembali jadi jo guru yes apa terserah wa ma yazhadu. Artinya sabda Nabi sallallahu teruslah fiha illa munafikun qad abgadallahu. Sabda Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, hai Ali, tetapkanlah bagimu sholat berjamaah karena sesungguhnya pergi sholat berjamaah menurut
Allah itu ini menurut Allah. Ini menurut Allah, Allah yang menjadikan kita nih. Itu sama dengan melakukan pahalanya bepergian melaksanakan haji wal umrah. Bahasa Arabnya apa tuh? Kamisyikal haji wal umrah. Seperti pahalanya ya Tuhan, ku ganjar seperti perjalanan melaksanakan haji dan umroh. Nah jadi luar biasa. Ada kegampangan ya kalau. Kayak Pak RT misalnya sini ya kalau. Padahal sini kada suah haji ba umroh. Tapi subuh sidin turun terus ya kok. Biar terpakai kayak apa kah turun terus sidin. Hujan kah turun terus. Jadi catatannya malaikat, ujar malaikat, nih pahala haji umroh ikan banyak. Jadi ujar PRT, kada kesuah haji ulun. Malaikat teh kada suah ba umroh. Oh sekalinya pahala perjalanan haji umrohnya sembahyang berjamaah. Jadi pahala sembahyang haji berjamaah itu seperti pahala perjalanan haji dan umroh. Men umroh larang banget kita weh ini ya kalau hendaknya siapa kada hendak umroh ya kalau ada duitnya pasti sudah hendak umroh. Belum kawa tulak umroh sembahyang apa jamaah bah kada kawa kalimanya 3, kada kawa 3 sehari 2, kada kawa 2 sekali ya kalau ya kan menurut Imam Syafi'i yang penting ada nang mengisi imam ada makmum. Nah cuma mun kita karasnya barangnya sehari ini sekali kah mun hendak dapat pahala perjalanan haji dan umroh mah jadi luar biasa rahmat Allah Ta'ala. Nah ya kah. Nah jadi mudah-mudahan ya kalau tamu-tamu Allah Ta'ala nih ini nah bapandir pulang biar aja disariki urang nah tempulu di sini ya kalau nyaring sedikit biar aja ini nah tamu-tamu Allah Ta'ala nang kayak ini ya kalau sembahyang wajib nang fardu ain ning ini nah lalu kita pikirkan ya kalau wahai bapak siapa tuh lah bendahara nah ya kalau kayak apa caranya sekira ada nih nah malam subuh semalam kehujanan kita PRT lah nah kendaraan berhujan di situ ya kalau istilahnya kita mengadakan nang pinanang ganal-ganal acara baik kita memikirkan yang ini nah berhujan kendaraan baik memikirkan nang wajib nih ini nah asalnya kan nah tak ucap pulang ulun lah supaya orang tahu nih nang dihiga nih ini asalnya mencari dana kami ini sagan parkir kendaraan kan parkir kendaraan dihiga nih saya kira kadang kehujanan dulu ya kalau niat kami nih tapi kan niatnya apabila jamaahnya kada muat lagi jarang Jepang udah kita ini paling subuh minggu ini memang 2 ya kalau hanyar diulah bahasa kalain pulang sekira-kira jamaah nang datang tadi kendaraannya kada kebasahan mun urang nang parak rumah kada apa-apa pang mun kami di tahap 3 ke sini pasti kendaraan datang kada mungkin berjalan ya kalau apalagi nang kendaraannya kasihan rabit badahulu lapaknya tuh nah dapatnya hujan pulang basah tapihnya bulik ya kalau nah nah jadi mudah-mudahan ya kalau dilayani akan tah dilayani akan namanya banyak banget duitnya misalnya mana 77 juta berapa juta baik kita manu langgar baik manu langgar atau masih kita sebab ini tamu Allah Ta'ala yang ini nah ya kah tamu Allah Ta'ala nah bemamai pulang sidin jari sebab ini tamu Allah Ta'ala yang luar biasa orang yang sembahyang berjamaah ini nah jadi dipikirkan aja ya kalau jadi semalam tuh ini nangaran sudah di apa di tehal putih beratan kada mungkin dinaikkan ke atas ya kah jaka semalam tuh jakanya bermusyawarah separuh kah sagan kendaraan ya kalau nah semalam kada bermusyawarah pang langsung aja baulah nah itu bang alihnya ya kalau jadi segala sesuatu ini nyaman kita musyawarahkan aja dulu sebab ulun bepintaan ini sampai ke pasar-pasar nih mencari seng ini ulun bepada sagan sagan parkiran kendaraan berarti wakaf orang itu niatnya niat orang nangin tuh jadi dapat 200 dapat 300 ulun julung langsung setempat benar kailah seminggu kada sampat kami mencari dananya ini nah tuntung nah itu telah jadi mudah-mudahan ya kalau lah
kita layani tamu-tamu Allah Ta'ala nang wajib ini. Nang wajib ini sudah beres, ayo ha. Nang sunat-sunat tuh digawi, hendak nang kayak apa kah, ya kah? Dan kemudian lagi, terus, dan tiada seseorang senang sholat berjamaah, melainkan orang yang benar-benar mukmin yang dicintai oleh Allah. Nah, jadi orang nang sembahyang berjamaah itu memang orang nang sudah dicap dicinta oleh Allah Ta'ala. Dan tiada pula seseorang yang tidak suka berjamaah, melainkan hanyalah orang yang munafik yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ulun sekurang-kurangnya semalam, seandainya kada kawa kalanggar, itu kita di rumah lawan anak bini, jangan sampai sembahyang isya lawan subuh itu kada berjamaah. Sebab ujar Nabi, barang siapa kada orang nang munafik itu pastinya kada kawa sembahyang subuh berjamaah, sembahyang isya itu kada kawa sembahyang berjamaah, sebab ada sifat munafik di hatinya. Nah, itulah. Jadi mudah-mudahan aja kita kawa mengamalkan ya kalau lah. Nah, jadi orang sembahyang berjamaah itu nang pertama dapat pahala seperti perjalanan haji dan umroh. Nang kedua, fadilatnya nih rahmat Allah, dapat cintanya Allah. Mau cintanya Allah kan kegampangan. Cinta bini gin untung kita, cintanya laki gin untung, cintanya bos gin untung benar sudah lawan anak buah, apalagi ini cintanya Allah. Dan nang ketiga, kita itu bebas daripada sifat munafik kok. Nah, mudah-mudahan ya lah kau mengamalkan tuh. Nah, mudah-mudahan kau mengamalkan. Nah, ini aja dulu lah nang ulun dapat sampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya. Mun anta salah aja Pandir, ampun maaf, minta ridho dan minta halal. Wa ila hadratin Nabi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka tawbah wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah fi khairin wa lutfin wa afiyah. Allahumma inna nas'aluka rizqan wasi'an halalan tayyiban mubarakan birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Alhamdulillah.